Hello dear student, today in this video I am going to explain about the class 10 social science, the history chapter 4 and this one part 5, Swadeshi movement and Assam. The new province proposed to be constituted by the British government by combining Assam and Eastern Bengal was first named as Eastern Bengal. Mane Ahomor hoite পূর্ববঙ্গ মানে ইষ্টার্ন বেঙ্গলক সংলগ্ন করে মানে সংযোগ করে নতুনকৈ গঠন করব বিচরা প্রদেশখনক প্রথম অবস্থাত পূর্ববঙ্গ মানে ইষ্টার্ন বেঙ্গল নামেরেহে নামাকরণ করা হয়েছিল। মিন্স দ্য ব্রিটিশ গভর্নমেন্ট কনস্টিটিউট এ নিউ প্রভিন্স বাই কম্বাইনিং আসাম এন্ড ইষ্টার্ন বেঙ্গল এন্ড দিস ওয়াজ ফার্স্ট নেমড অ্যাজ ইষ্টার্ন বেঙ্গল। The vast area of Assam was included in new province. The name Assam was dropped from the title of the province. In other words, Assam was about to lose its identity and existence. Mane Ahom namere jonajat bikhal bhukhandok prastavito kora pradeshkhonor bhogali himar bitor rakha hoisil. Kintu tar bitor rakhar pasotu অসম নামটো প্ৰদেশখনৰ পৰা নাইকিয়া কৰিছিল মানে অসমে নিজৰ অস্তিত্ব পাই হেৰুৱাৰ উপক্ৰম হৈছিল মিন্স আসাম ওয়াজ এবাউট টু লস দেয়াৰ আইডেণ্টিটি এণ্ড এক্সিষ্টেন্স হুৱেন দ্য ভাষ্ট এৰিয়া অৱ আসাম ওয়াজ ইনক্লুডেড ইন দ্য নিউ প্ৰভিন্স বাট দ্য নেম অৱ আসাম ওয়াজ ড্ৰপ ফ্ৰম দ্য টাইটেল অৱ দ্য নিউ প্ৰভিন্স দ্য ইউৰোপিয়ান টি প্লাণ্টাৰ্ছ এছ'চিয়েশ্যন ইন আসাম was aggrieved with this and objected to this decision. They argued that the name Assam is famous for tea in the international market and it should be there in the name of new province. The British agreed to change the name and the new name became Eastern Bengal and Assam. Mane নতুনকৈ প্ৰস্তাৱিত প্ৰদেশখনৰ নামটোৰ লগত অসম নামটো যোগ নোহোৱাত অসমত উপস্থিত ইউৰোপীয় চাহ খেতিয়ক সংস্থাই আপত্তি কৰিছিল কাৰণ আন্তৰ্জাতিক বজাৰত অসম চাহৰ বাবে বিখ্যাত হৈ পৰাৰ বাবে ব্যৱসায়িক লাভৰ প্ৰতি লক্ষ্য ৰাখি পূৰ্ববংগ মানে ইষ্টাৰ্ণ বেংগলৰ লগতে অসমৰ নামটো সংলগ্ন কৰিবলৈ চাহ খেতিয়ক সংস্থাই জোৰ দিছিল তাৰ পাছতহে নৱগঠিত প্ৰদেশখনে পূৰ্ববংগ আৰু অসম মানে ইষ্টাৰ্ণ বেংগল এণ্ড আসাম নামটো পাইছিল মিন্স দ্য ইউৰোপিয়ান টি প্লাণ্টাৰ্ছ এছ'চিয়েশ্যন ইন আসাম দে আৰ্গিউড ডেট দ্য নেম আসাম ইজ ফেমাছ ফৰ টি ইন দ্য ইণ্টাৰনেশ্যনেল মাৰ্কেট চ' ইট শ্বুড বি দেয়াৰ ইন দ্য নেম অফ নিউ প্ৰভিন্স এণ্ড আফটাৰ ডেট দ্য ব্ৰিটিছ এগ্ৰিড টু চেঞ্জ দ্য নেম এণ্ড দ্য নিউ নেম বিকেম দ্য ইষ্টাৰ্ণ বেংগল এণ্ড আসাম দ্য ইষ্টাৰ্ণ বেংগল এণ্ড আসাম বিকেম এ প্ৰভিন্স আণ্ডাৰ দ্য লেফটেনেণ্ট গভৰ্ণাৰ ৰাইট ফ্ৰম দ্য ইমপ্লিমেণ্টেশ্যন অৱ দ্য পাৰ্টিশ্যন অৱ বেংগল অন 16 অক্টোবৰ 1905 মানে 1905 খ্ৰীষ্টাব্দৰ 16 অক্টোবৰ তাৰিখে বংগ বিভাজন মানে পাৰ্টিশ্যন অৱ বেংগল কাৰ্যকৰী মানে ইমপ্লিমেণ্টেশ্যন হোৱাৰ লগে লগে পূৰ্ববংগ আৰু অসম মানে ইষ্টাৰ্ণ বেংগল এণ্ড আসাম এখন লেফটেনেণ্ট গভৰ্ণৰ শাসিত প্ৰদেশ হয় মিন্স ইন 1905 16 অক্টোবৰ দ্য ইষ্টাৰ্ণ বেংগল এণ্ড আসাম বিকেম এ প্ৰভিন্স আণ্ডাৰ দ্য লেফটেনেণ্ট গভৰ্ণৰ ৰাইট ফ্ৰম দ্য ইমপ্লিমেণ্টেশ্যন অৱ পাৰ্টিশ্যন অৱ বেংগল দেন কমিশ্যনাৰ অৱ আসাম ফুলাৰ বিকেম দ্য লেফটেনেণ্ট গভৰ্ণৰ অৱ দ্য নিউ প্ৰভিন্স এট দ্য চেম টাইম দ্য কেপিটেল অৱ আসাম ৱাজ শ্বিফ্টেড ফ্ৰম শ্বিলং টু ঢাকা ঢাকা বিকেম দ্য নিউ কেপিটেল অৱ ইষ্টাৰ্ণ বেংগল এণ্ড আসাম মানে অসমৰ মুখ্য আয়ুক্ত ফুলাৰেই নতুনকৈ গঠন হোৱা প্ৰদেশখনৰ লেফটেনেণ্ট গভৰ্ণৰ হয় আৰু সেই সময়তে অসমৰ ৰাজধানী শ্বিলঙৰ পৰা ঢাকালৈ শ্বিফ্ট কৰা হয় আৰু তেতিয়াৰ পৰাই ঢাকা নতুনকৈ গঠন হোৱা প্ৰদেশখনৰ কেপিটেল হিচাপে গঠন হয়
means the commissioner of Assam Fular, he became the lieutenant governor of the new province. And at the same time, the capital of Assam was shifted from Shillong to Dhaka. And after that, the Dhaka became the new capital of the new province. The attitude of Jorhat Sarvajanik Sabha and Assam Association was flexible on the issue of partition of Bengal. They became supporter of partition, expecting certain benefits out of it. Mane Ahomor Duta Rasnoitik Onustan, Jorhat Sarvajanik Sabha aru Ahom Association or Bongo Bibhajanor Bikhoyot Monubhabar Bhumika Hamporke Agote Ullekh Kora Hoise aru ei duita Rasnoitik Onustane Bongo Bibhajan support korisil. But at the same time, the role of the leaders like Padmanabh Gosain Borua, Ambikagiri Rai Chaudhuri, Triguna Borua, Roktim Bora, etc. was different. They were dead against the partition and made propaganda among the Assamese to protest the partition. Kintu he eke homoyote Padmanabh Gosain Borua, Ambikagiri Rai Chaudhuri, Triguna Borua, Roktim Bora, adi Assam Mukhyal Byaktir Bongo Bibhajanor Birudhi Sthiti Asil Bishekmon Koribolagiya Karon Teoluke Ahombasir Majot Bongo Bhongor Birudhe Prochar Cholaisil. Means at the same time, some leaders like Padmanabh Gosain Borua, Ambikagiri Rai Chaudhuri, etc., they made propaganda among the Assamese to protest the partition of Bengal. In the meantime, the effect of the Swadeshi movement extended up to Assam. The influence of the movement was seen mainly in Dhuburi, Goripur, Gwalpara, Guwahati, Tezpur, Dibrugarh, etc., town of the Brahmaputra Valley. Mane Swadeshi Andolanor Potrikia Ahomoloike Bistarito Hoisil. Bishekhoi Brahmaputra Upoitokar Dhuburi, Goripur, Gwalpara, Guwahati, Tezpur, Dibrugarh, Adir Nagar Ancholot ei Andolanor Prabhab Porisil. Means the effect of the Swadeshi movement extended up to Assam, mainly seen in the Brahmaputra Valley. Ahom Kekhori Ambikagiri Rai Chaudhuri and Gobinda Lahiri formed revolutionary organization among the students of Guwahati. They called for using indigenous commodities and boycotting foreign goods in the districts of Assam. The people of Assam used local eri, muga, cotton and khadi cloths instead of foreign cloths. Mane Ahom Kekhori Ambikagiri Rai Chaudhuri aru Gobinda Lahiriye Guwahatir chatra hokolor majot bidduhi hongothon gohi tulisil aru teoluke Ahomor jila somuhot Swadeshi bostu byaboharor babe prochar cholaisil jar folot Ahomor manuhe bideshi bostor biporite tholua eri muga kopahi aru khadi bostor byabohar korisil. Means the two leaders Ambikagiri Rai Chaudhuri and Gobinda Lahiri, they formed a revolutionary organization among the students of Guwahati. And with the help of this organization, they used the indigenous commodities instead of the foreign goods. Like they used the eri, muga, cotton and khadi cloths instead of foreign cloths. A group of students in Guwahati worked as labor in dock twice in a week and donated the money to the fund of Swadeshi movement thus earned. Mane Guwahatir Edol Satoy Hoptahot Dudin Zahaskatot Kulir Kam Kuri Uparjon Kora Dhon Swadeshi Andolanor Puziloi Dan Kurisil. Means a group of students in Guwahati, they worked as labor in dock twice in a week and they donated their money to the fund of the Swadeshi movement. Ambikagiri Rai Chaudhuri wrote a revolutionary drama called Bandini Bharat. The manuscripts of this drama was lifted by the police while it was being performed on the stage of Cotton Collegiate High School on 31st July 1906. Mane Ambikagiri Rai Chaudhuri Bandini Bharat namor ekhon bidduhatmok natok rochona korisil aru Cotton Collegiate High Schoolot natokor obhinoy choli thokar majote police monchor pora natokkhonor pandulipi 1906 sonor 31 July tarikhe bajeyapto korisil.
means Ambikagiri Rai Choudhury wrote a revolutionary drama named as Bandini Bharat. And when this drama was performed on the stage of Cotton Collegiate High School on 31st July 1906, the manuscripts of this drama was lifted by the police. Ambikagiri established a revolutionary organization Seva Sangha with the help of revolutionary activities Khudiram Bose, Barindra Ghosh and Ullaskar Datta etc. of Kolkata. Mane Ambikagiri Rai Choudhury Khudiram Bose, Barindra Ghosh aru Ullaskar Datta logot jugajug kori Hewa Sangha namor eta biplobi songothon gohi tulisil. Means Ambikagiri Rai Choudhury with the help of Khudiram Bose, Barindra Ghosh, Ullaskar Datta, they established a revolutionary organization Seva Sangha. A bomb was planted on Guwahati Shillong Road targeting to kill J.B. Fuller on 7 September 1906. Ambikagiri was interrogated by the police as the prime suspect of the case. মানে 1906 খ্রিস্টাব্দৰ 7 ছেপ্টেম্বৰ তাৰিখে জে বি ফুলাৰক হত্যা কৰাৰ উদ্দেশ্যে গুৱাহাটী শ্বিলং পথত এটা বোমা পুতিছিল আৰু পুলিচে সম্ভেদ পাই এই সন্দৰ্ভত অম্বিকাগিৰিক জেৰা কৰিছিল মিনচ ইন 1906 অন 7 ছেপ্টেম্বৰ এ বম ৱাজ প্লাণ্টেড অন গুৱাহাটী শ্বিলং ৰোড টাৰ্গেটিং টু কিল জে বি ফুলাৰ এণ্ড অম্বিকাগিৰি ৱাজ ইণ্টাৰগেটেড বাই দ্য পুলিচ এজ দ্য প্ৰাইম ছাছপেক্ট অফ দ্য কেছ As a result, he had to stay at Barpeta as prisoner up to 1914. Mane falsorupe teo 1914 khristabda loike Barpetat bondi rupe thakibo loga hoisil. The British government tried to keep aside the Brahmaputra Valley people from the influence of Swadeshi movement. মানে ব্ৰিটিছ চৰকাৰে ব্ৰহ্মপুত্ৰ উপত্যকাবাসীক স্বদেশী আন্দোলনৰ প্ৰভাৱৰ পৰা আঁতৰাই ৰাখিবলৈ চেষ্টা কৰিছিল টু বি ছাকচেছফুল ইন দিছ অবজেক্টিভ দে টুক আপ চাম ৱেলফেয়াৰ এক্টিভিটিজ চাম অফ দিছ আৰ মানে এই উদ্দেশ্য আগত ৰাখি চৰকাৰে হাতত লোৱা কেইটামান প্ৰধান জনহিতকৰ কাম আছিল এনেধৰণৰ নাম্বাৰ ওৱান To introduce Assamese language and literature in the syllabus of entrance examination of Kolkata University. Mane Ohomia Bhaka Hahito, Kolkata Bishwabidyalayore entrance porikhar paithyakramot antarbhukto kora. Number 2. To open bachelor degrees in all departments in Cotton College. To revamp the institution as the center of excellence. Mane Cotton College ok unnat manor shikhanusthan hisabe gohi tuliboloi sokolo bibhagote snatok moholar sreni mukoli kora. Number 3. To reintroduce Mozadari system in the Brahmaputra Valley. Mane Brahmaputra upoityokat Mozadari bibosta punor poyog kora. Number 4. To introduce 20-point settlement of land. মানে মাটিত কুৰি দফিয়া বন্দোবস্তিৰ প্ৰৱৰ্তন কৰা দিছ আৰ চাম ইনডাইৰেক্ট বেনিফিটছ ফ্ৰম স্বদেশী মুভমেণ্ট দ্য মুভমেণ্ট বিকেম মাচ মোৰ পপুলাৰ ইন দ্য চুৰমা ভেলী আণ্ডাৰ দ্য লিডাৰশ্বিপ অফ দ্য চুৰমা ভেলী এছ'চিয়েশ্যন মানে এয়া স্বদেশী আন্দোলনৰ পৰোক্ষ প্ৰভাৱ বুলি ক'ব পাৰি আৰু চুৰমা ভেলী এছ'চিয়েশ্যনৰ নেতৃত্বত চুৰমা উপত্যকাত এই আন্দোলন যথেষ্ট জনপ্ৰিয় হৈ পৰিছিল নেশ্যনেল স্কুলছ ৱেৰ ছেট আপ এট শ্ৰীহাট হাবিগঞ্জ শ্ৰীমংগল লাখাই বনিয়াচাং কৰিমগঞ্জ শিলচৰ এণ্ড আদাৰ প্লেচেছ মানে ইয়াৰ ফলস্বৰূপে শ্ৰীহাট হাবিগঞ্জ শ্ৰীমংগল লাখাই বনিয়াচাং কৰিমগঞ্জ শিলচৰ আদি বহুতো ঠাইত জাতীয় বিদ্যালয় স্থাপন কৰা হৈছিল means as a result the swadeshi movement gave us so many indirect benefits and the movement became more popular in the surma valley under the leadership of the surma valley association and also so many national schools were set up in different places of assam